بسم الله الرحمن الرحيم. 435-нчи гьадис. Гьали бир къатынгишини убай этген эргиши. Сонг Пайхаммаргъа гелип айтгъан этген затын. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رجلا أصاب من امرأة قبلة. Бир гиши бир къатынгишини оьбюп, فأتى النبي, Пайхаммаргъа гелип, صلى الله عليه وسلم, فأخبره, хабар берди. فأنزل الله تعالى, Аллагьу Тааладан Къуран аят тюшдю. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. Намаз къыл гюндюзлерде, эртен намаз, тюш намаз, экинни намаз, ва гечелерде, маркача намаз, яссы намаз. إن الحسنات, яхшы затлар, يذهبن السيئات, яман этген ишлени тайдыра деп айтды. فقال الرجل, о гиши айтды: ألي هذا يا رسول الله؟ Шу магъамы, хасмы шу аят? Шулай гечмеклиги Аллагьу Тааланы? قال: لجميع أمتي كلهم, савлай мени умматыма деп айтды дей. Къачан ким яман зат этип, арты булан тавба этип, намазлар да къылып, Аллагьым, гьёкюндюм, къайтдым десе, متفق عليه, токъташгъан гьадис. Аллагь не деп айтды? Шо этген яхшылыкълар шо яман затланы тайдырар деди. Гечилер деген маъна. Шу намазлар биз къылып турагъан, къоймай, айтды чы, оьзенни йимик масъала да гелтирди. Гиччи гюнагьланы тайдыра. Амма уллу гюнагьлары, зулму этип, гишини сёгюп, гишини гьакъын алып, олагъа айрыча гьалаллыкъ алып, айрыча гючлю уллу тавба этме тарыкъсан. Шу гьадис англатды. Гёремисиз, أن رجلا деди. Бу гьадисде гьали Ибну Масъуд бар чы, атын айтмады о адамны. Атын биле болгъан, аты да белгили о адамны. Атын айтмай, яшырмакъ яхшы экенин англатды. Да, ону аты белгили, мунда биле тарыкъдагъылар. Биз де айтмай къойдукъ. Ну, булай бар язылгъан китапда, о адам болгъан, бу адам болгъан, но мекенли токъташгъан зат ёкъ. Гьатта гюнагьлар этегенлеге гёресен, Есибиз Аллагь нечик рагьмулу, асгьабалар рагьмулу, Пайхаммар рагьмулу. Бирдагъы гьадис, бир адам шолай гюнагь этип гелген. وعن أنس رضي الله عنه قال: جاء رجل, бир гиши гелди, إلى النبي, Пайхаммаргъа, صلى الله عليه وسلم. فقال, айтды: يا رسول الله، أصبت حدا. Ай, мен бир гюнагь иш этдим, магъа таякъ тийме герек деп, оьзю гелип айта. Ай, бу зина этдим деген маънаны айтмагъан. Англашыламы? Бир такъсыр этдим мен деген. فأقمه علي, мени такъсырла дей. Къара, нечик иманы бар о адамны геле. Тазаланма сююп. وحضرت الصلاة, намаз да болуп къалгъан. فصلى مع الرسول صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан намаз къылды. فلما قضى الصلاة, намаз битген заманда, قال, айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إني أصبت حدا, мен тазирге тийишлимен, магъа таякъ герек деп айтды. فأقم في كتاب الله, Аллагьны китабында не айта буса, шону магъа эт деди. Гиччи барар эдими гьали? قال: هل حضرت معنا الصلاة؟ Сен бизин булан шу намазны къылдынгмы дей. قال: نعم, къылдым деген. قال: قد غفر لك, сенден гечилди деген. Гьали бу зинаны, ички ичмакълыкъны заты намазда гечилмей. Оланы этген буса, таякъ урула олагъа. Англашылдымы? Огъар яда айрыча бек тавба этме тарыкъ. Тутулмай къалса. Ону имам билсе, намаз къылдынг бизин булан, бар, алайса деп айтма да ярамай. Шулай болмай, бир аз-маз гьали оьбюп къойду, бир къатынгишини оьпдю. Дюр чю, бир башгъа затлары болду аз-маз. Шоланы намазда Аллагьгъа бакъмакълыгъы булан, тавба этмакълыгъы булан гечиле. Да, ону бирисилени къойма да ярамай имамгъа. Бу гьадис англатды намаз нечик уллу зат, сыйлы зат, гюнагьланы гечдиреген. وعنه قال: قال رسول الله. Дагъы да Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: إن الله ليرضى عن العبد. Аллагь рази бола оьзюню къулуна, أن يأكل الأكلة, бир аш ашагъан заманда, فيحمده عليه, Аллагьгъа макътав этсе. أو يشرب الشربة, бир сув ичип, فيحمده عليه, шо сувгъа да Аллагьгъа макътав этсе дей. Ашап битген заманда «Алгьамдулиллагь», сув ичген заманда «Алгьамдулиллагь» деп айтмакъ. Гьали бирдагъы гьадис. Бу гьадис англатды бизге Аллагьгъа шюкюр этмеге. Тавбагъа чакъырагъан гьадис, 438. وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الله تعالى, Аллагьу Таала деп айтды: يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار». Гече оьзюню къолун узата дегенде йимик, гьали, масала, адамгъа бер, сени тартып чыгъарайым къуюдан деп айтагъанда йимик, оьзюню рагьмусун сагъа йибере дей. Гече ким гюндюз гюнагьлар этген буса, гече гел, чыгъарайым дей. «ويبسط يده بالنهار», гюндюз де къолун узата, «ليتوب مسيء الليل», гече ким гюнагьлар этген буса, гел, сени гьаллангъа да мен сени гечемен деп. «حتى تطلع الشمس من مغربها», гюн гюнбатышдан чыгъып алмай туруп, ай, къыямат гюнню уллу аламатларындан. رواه مسلم, токъташгъан гьадисдир. Муну маънасы, узата дегенде къолну, Аллагь билсе тюгюл, ону маънасы не маъна? Гьали бирев де къолун тутмай чы гелип, дословный маънада. Ай, Аллагь тавба эте тавба этгенлени, гече этсе де, гюндюз этсе де. Тавбагъа алгъасама чакъыра, ачылгъан бары да вакътилерде. Бу лап уллу аламатлардан, ахырынчы аламатлардан гюн гюнбатышдан чыкъмакъ. Онда тавбасы биревню де къабул этмей. Сав адам бар, оьлмеген, айлана, юрюп тура, тек тавба къабул болмай. Гюн бу якъдан чыкъды эртен. Бу якъдан чыкъма тарыкъ эди, бу якъдан чыкъды. Нечик Аллагьу Тааланы эркин рагьмусу. Инсан тавбаны артгъа салма ярамай. Къачан оьзюгер оьлюм гелегенин билмей чи. Я гюн о якъдан, къыямат гюнге бары халкъ гетип тургъанлар. Гюнге къарама, оьлюм сагьат, секунд, минут къачан гелерин билмейсен. Англашылды? Шо примерге сагъа шо йимик. Шо гелсе, геч боласан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин бары да яхшы амаллагъа алгъасайгъанлардан этсин, я Аллагь. Бары да яман амалланы алгъасап, тез къоюп, иманны татывун тапмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. الله أكبر. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.